Nos kinan den e area di Simon Antonio, cas di Paloma, unda tin un olor masha desagradabel andando caba. Nos a conversa cu e meneer, kende mes ta bay expresa kico ta e problema, pero tin un olor masha fis di pupu. Nos a comprende cu esaki ta di e incinerator mes y sigur e ta algo anti-higienico. Pero nos ta bay conversa, meneer, conta nos e e problema aki, con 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 el a cuminsa, ki dia el a cuminsa, con e ta afectando meneer cu ta biba kinan y ta sinti e problema aki tur dia. E problema aki tin tres dia caba bayendo. Pa e ultimo tres dianan nos no por habri cas, nos no por ta ni pafó. Awor aki mes bo mes por wak cu nos tin cu bisti mondkapje djis pa tapa e holó. Pasobra tres dia largo caba nos ta hayando holó di pupu kima ke men hopi hopi malo, duna bo doló di barika, muchanan no por ta den kura, praktikamente ni nos maskotanan mes no por ta den kura. Anto e ta e ta hon insoportabel, ta na bo rabia, ta na bo tristesa i i ta manera un kos ku yun hende no ta wòri. Awor, meneer, e sigur esaki no ta e promé biaha ku esaki ta pasa, tòg? Bo sa, el a yegi pasa, mi ta kere por ta komienso di aña pasá òf algu asina, pero nunka asina largo. I i i i mi kier men nan a pone bandera pa bou e nana, nan a pone un cone pa wak e direccion di biento pa supuestamente ora cu e biento ta bay pa lama pa nan usa incinerator of e e e e loke cu nan ta usa pa kima e pupu cune. Pero si bo mes por wak pa bou e nan awor aki bo ta wak duidelijk unda e cone ta mustra cu e biento ta bin y para aki nan bo ta sinti e biento e ta tirando full den e bario, full full den e casnan anto e e ta insoportabel. Kon e familiarnan di meneer mes ta reakshoná ante esaki, vooral e chikitinnan, sigur e otro personanan ku ta biba ku meneer den kas? No, e ta manda un straf pa nan, no. E ta manda un straf pasobra nan no ponga pafó. Atardi, e último tres dianan aki, paden nan mester ta. Awe djasabra ku nan ta liber di skol, paden nan mester ta. Ni paden den kas, sino paden den kamber, pasobra e holó ta te asta drenta den bo sala, den bo kushina. Kier men, e ta, e ta, e ta, e ta un straf pa e muchanan. Y meneer a purba di contacta algun di instancianan, nan a contesta of sin contesta, nada? Mi ta yamando for di antayera pero niun contesta, dus m'a yama dia diesnuebe, m'a yama ayera binti, awe tambe m'a yama cu mi sa cu ta por nada. E uniconan cu a presenta ta aboso, niun hende mas. Y esaki meneer a splica mi cu lo cuminsa desde tres dia, cuatro dia pasa, no? Corectamente, for di diesnuebe di maart ultimo el a cuminsa y e no ta stop. E ta hon henter e dia, henter e anochi. Awor aki nos por ta para aki for pasobra tin un tiki biento. Asina mes bo mes ta sintiendo e holó. Pero imagina bo ora e biento kai ku ku e kos ki ta hon hon dimas. E ta hon daña tur bo beis, daña tur bo dia. I e otro bisiñanan, nos a kombersá awor ku otro meneer tambe ta sufriendo e e mal holó aki, no? Korekto, si bo pasa den bario awor aki òf òf laga mi ta hasta bisa bo, bo bai tienda probablemente bo ta haya un dos hende ku bo por puntra anto nan ta bisa bo mesun kos. I si bo wak tur e kasnan ta será. Bo pasa den e bario no tin niun kas bentana habrí, porta habrí pasobra no por. E ta un abuso. E ta pues e deklarashon di un siudadano preokupá naturalmente pa su famia, pa e chikitinnan ku ta biba na e kas i mester bisa ku e holor ta ègt desagradabel. Nos tin mondkapia bistí asina mes nos ta sinti e holor aki di e pupu kimá, sigur algu sumamente anti Higiéniko ku mester wòrdu atendí urgentemente pasobra esaki no ta kondishon humano pa biba si bo ta den e área kinan di kas di Paloma, Simon Antonio. Ta Ken Valderrama, Isaac Amsial, 24 ora dot com.